Hello ma'am, ngasisu RR Pazene yamna nungairaba movie ma pudunu lakle. Movie asigi mamingna The Last Warrior: Root and Evils. Lamasi 2021 da puthokiba adventure comedy amadi fantasy da based tawa movie amani. Aduga mayam da karigumba amta haijaramge madudi mayamna Project Power hariba film asigi explanation adu yengbiningba tarabadi explanation adugi link adu aina description da hapsaramge. Mayamna description da yawa link adu da sangwiduna Project Power hariba movie asigi explanation asibusu tabiramu. Fare ma'am adudi Last Warrior: Root and Evils hariba film asigi asengba warirom doina mai unselasi. Movie asigi hobo sinda jungle da lanmi mayam ama lakpa adu aikhoida hulai. Makhoi mayam adugi marakta yamna smart oiba yellow masugi furit litpa Iban kauba nupa ama yaurami. Mahak asi atai kanamta nate rajagi masa nupani. Mahaksi makhoigi leiriba sangsara adudagi atopa sangsara amada power amana tharakkibani. Karigidamak Ibanbu mafam asida tharakibano haibigi maramdi makhoigi mafam aduda mahakna yamna kuina leiba tarabadi mafam aduda leiriba fatraba miyoising aduna mahakki masanapa Iban asibu hat khagani haina khanbadigi mahakna mafam amada thakibani. Mata asida mayamda karigumba gyan tanaba mahaijaramge Iban hariba nupa asi raja adugi masanati mahakna yoksaba masanupa amani. Masina maram oibana yokchaba masanupa asibu mahaki masadu kanjanabagidamagta mahakna atopa sangsara sida thakiba oirami. Asumna Iban amadi lanmising aduna jungle asum lakpa matamda monster ama leirami. Hariba monster asi makok kaktang oirami. Aduga mahakse wangang masung amami. Madudagidi mafam asida leiramba monster aduga mafam asida laiba lanmising aduga yamna akanba mongda khothoknarami. Mafam asida laiba lanmising aduna su mafam asida leiriba monster asibu phanaba yamna kana honarami. Ngahak leiraba matungdadi finish kobo lanmi amana makok khaktang oiba lanmi adubu khaw amada faraga hapsankirami. Masigi matungda Iban amadi makhoigi lanmising adu makhoigi leiba maduda laami. Makhoigi leiba masigi mamingna White City haina kaurami. Haujik hariba mafam asida aikhoida nupi masa amabu ulai. Lakliba angang nupi masa asina mafam asida sem yonduna leibi nupi amagi bag-tagi mahakna sem ama laktuna chenkirami. Masigi matungda mahakna jungle da sem adu chaduna phamaga leiringai tanja aduda mahakki nakanda yamna arangba posak ama leiba adu mahakna urami. Madudagi angang nupi masa aduna arangba posak adugi manakta changsiluba matamdadi lei ama oirami. Mahakna pairuba matamdadi mahakki makhut adu soami. Asumna nupi masa aduna mahakki makhut adu soktuna leiringai tanja asida atopa nupi ama mahakki manakta laami. Lakliba nupi asi atai kanamta nate ngasai nupi masa asina sem hurankiba sem yonbi nupi aduni. Aduga sem yonbi nupi aduna angang nupi masa aduna asumna hangami nahakki namanapa kanamta leitrabra. Masida angang nupi masa aduna wangang dabida tumina leirami. Masida sem yonbi nupi aduna kagami angang asigi mama mapa kanamta leitre haiba asi. Asumna wari sanaduna leiringai tanja asida sem yonbi nupi aduna su makhoigi nakanda arangba masugi lei ama satuna leiba adu mahakna urami. Madudagi sem yonbi nupi aduna arangba masugi lei adu mahakna thengobba matamda mahakki makhut adu su soami. Masigi matungda makhoina lei adu heaga makhoi mayumda hankirami. Somdana event na mahakki yum aduda halakpa matamda mahakna leigaduriba ka aduda yamna angakpa potsai kya ama leirami. Haibadi fridge, washing machine, TV amadi bulb kya thanduna mafam asida leirami. Asigumlaba potsai mayam ama mafam asida leiribagi maramdi Ibangi babana mangonda piramba sakti aduna maram oraga mahakna atopa sangsara amada sattuna potsai mayam asibu laururaga mahakki ka asida thambo oirami. Tasengna hairabada makhoina hujik leiriba mafam asidi yamna ngalingaigi electronics potsai kya amta phangdaba mafam amani. Adubu event di yamna sakti leiba power ama mahakki makhutta paibana maram oiraga hujiki chawkhalaba matam asida mahakna chathok chasin tawduna hairiba mafam adudagi potsai sing asi puduna laibani. Tanja asida Belisa haina kaubi nupi ama Ibangi manakta laktuna makhoi ani wari sanarami. Ngahak leiraba matungdadi event gi generator adu mafam asida leiba lanmi amana khangdabadagi mai thadoami. Masi uba matamda Iban adudi yamna sauningba faurami. Somda topa silamada ngasai sem yonbi nupi aduna angang ama puduna chatkhiba adu angang adu mahakna mahakki mayumda puduna lakpa adu aikhoidu holai. Aduga sem yonba nupi aduna angang nupi masa adu phamungde hipalami. Ngahak leiraba matungdadi angang nupi masa adugi masa adu marang turangduna kainoma tawraami. Asidasu nate mahakki masa aduda yenguba matamdasu mahakki makhut adu angang aduda marang turang laiba aduga chap manana mahakki makhuttasu marang turangba adu hauraami. Masidagi mahakna khangami madudi makhoina lei adu heubadagi makhoigi hakchang asida asumna tawraibani haiba asi. Somda topa sinamada Iban adu mulai
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯄꯥꯋꯔ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯋꯔ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯄꯔꯃꯥꯔꯀꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯏꯠ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯩ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯨꯔꯥꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯜꯂꯦ, ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯩ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯦꯅꯤꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯗꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯋꯔ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯏꯚꯦꯟꯠ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯏꯚꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯚꯥꯟꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯚꯥꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯋꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯏꯚꯦꯟꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯏ, ꯄꯥꯋꯔ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯚꯥꯟꯅ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯣ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯚꯦꯟꯠꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯩ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯤꯂꯝ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯄꯟꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯟꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯩ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯕꯔꯕꯥꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯕꯔꯕꯥꯅꯥꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯚꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯚꯦꯟꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯔꯥꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯚꯦꯟꯗ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯚꯥꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯞ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯏꯚꯥꯟ, ꯐꯦꯅꯤꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏꯁꯦꯟ ꯈꯣꯡꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯚꯥꯟꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯚꯥꯟꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯚꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫
Makhoina asumna ising manung aduda lotuna leringai tanja aduda Ivana Jadugari nupi aduda asumna ngami karigidamak phatraba hingchabi sing aduna aikhoina pairiba thang asi lowba laklibano matang asida Jadugari nupi aduna Ivanda asumna haira ami ngasi digina sahi lising kyagi mamangi wari amani matam aduda aikhoigi White City asida Jadugar nupa ama laami hairiba Jadugar nupa aduna siduna leiraba karigma posak amabu thengba matamda posak adu amuk nauna hinkalai haina hairami asumna mahakna White City edugi mafam kaya adu asum yengsinba kanbiba kaya adu tawra aba matungda matam kharagi matungdadi mahak adu ahal loselakpana maram oraga mahak adu sirani haiba adu masana khangjarami maram masina Jadugar nupa aduna mahaki punsi asi matam kuina hingnaba amadi sidanabagidamagta mahakna yamna sakti leraba thang ama semami hairiba thang aduni nahak hojik pairiba thang adu haina hairami madudagi thang aduda Jadugar nupa aduna hira hapchanba matamda mahaki punsi asi punsi supa hingduna leiragani haiba adu khangami hairiba tanja asida kosi koba nupa amana sakti yaurba thang asi pamankhibana maram oraga Jadugar na leiriba mathak adudagi sauraba nung ama thadaraktuna Jadugar nupa adubu nanduna hatoami masigi matungdagidi Jadugar nupa aduna lainungda siraba matungda mahak yakchang aduna yamna phatraba u pambi ma olaba matungda mahak adu setan ama oikhirami maram asina phatraba Jadugar u onkraba setan aduna mahaki thang adubu amuk hana pambagi damak mahaki but olaba miyoi ani adubu thang aju longnabagi damakta tharak libani makhoina sumna wari sanaringa tanja asida ising asida leiba isingi ningthau adu makhoi myamgi marakta thoraktuna mahakna Darlene gi maramda haira ami aduga ningthau aduna asumna so haira ami Darlene hariba mafam aduda hojiki setan onkraba but adu lei aikhoina mafam aduda satlaga but adubu hatpa yagani haira ami sumna makhoi myam adu wari sanaba loiraba matungda Turen asigi mayaida leiba piklaba island macha amada makhoi sing adu kakhatuna ngahak leirami somda topa sin amadana phatraba but ani haibadi Gelina amadi Barbana makhoi anina asienba yum adu tanaduna laami aduga makhoi anina asienba yum aduda attack ya tawruba matungda makhoi anina yum adu pharami yum adu phaba loiraba matungda makhoina yum adugi manungda Ivan gi team adu yawbra haiduna check tawruba matamdadi yum adugi manungda kanamta yaromde yum adugi manungda kanamta yaromdaba adu Gelina na paw adu taba matamda mahak yamna sawningami dudigi Gelina na Barbana da yum adu mai thadu haina hairami mahakna sumna hairingai tanja asida mafam asida leiriba chenba yum asiga chap manaba atopa yum amasu chelaktuna mafam asidagi yum animak nathoktuna yamna kanna chenkhirami somdana kan amaromdana Ivan amadi Ferris makhoi anina makhoina ngasai leikiba apekpa island macha aduda yamna sauraba chen ama phangami makhoina hojik phangiba chen adu Ferris na nakalama thangkalami aduga Ivan na nakalama da thangkalami adubu Ivan di chen adu thangkatpa ngamamde karigino haibigi maramdi mahak yakchang digi power loina loikibagini tanja asida Jadugar nupi aduna ondagi karigumba maru khara puthoraktuna mahakna power kannabagi damakta hairiba posak adu chaselami sagadu charba matungda Jadugar nupi adu adukimati kankhala ami madudagi Ferris amadi Jadugar nupi makhoi anina joli adu yamna kanna chingkhatpadagi makhoina leiriba island adu yamna kanna mathakta chingkhal ami aduga tanja asida yamna chauraba samudra leiba whale amasu mafam asida thora ami aibadi makhoina ngasagi tongduna leiriba island si island ama nate yamna chauraba samudra leiba blue whale ama oiduna leirami madudagi makhoi myam adu chauraba blue whale aduda tongaga ahangba tiada paiduna laami makhoina sum paiduna laaba matungda ngahak leiraba matungdadi Darlene hariba mafam adu yaurami hariba tanja asidadi Ivana Jadugar nupi aduda yauba miyoibagi hakchangbu sakti piba ngamba posak adu Ivana loksalami aduga mahaksu posak adu khara chasalami madudagidi Ivana mafam asida leiba yamna chauraba nungsing adu mangna faktuna makhoi myamgi mamangda langba horami mahakna sumna tawriba si mahakse yamna sakti leire yamna kalle haiduna makhoi myamgi mamangda ulibani madudagi makhoi sing adu unmara aduda adum lakpa matamda yamna chauraba ching ama leirami hairiba ching adu wa ngangba ngamba ching ama oiduna leirami ching aduna Ivan gi team maduda asumna haira ami nakhoina aigi manung asida changge haiba tarabadi aina wahang ahum kha hangani hairiba wahang ahum madugi pakhum adu nakhoina piba ngamba tarabadi aina changangani rigumba pakhum sing adu piba ngamdaba tarabadi nakhoi sing asi aina mafam asida unnanduna hatokani
Adubu Ivan di yamna singba misak ama oibana sing aduna makoida hang kya hangakringai gi mamangda Ivana oina sing aduda question kya hangjalami madudigi sing aduna su Ivan hangiba question sing adugi pakhum kya pirami masigi matungdagidi sing aduna Ivan gi tim aduda nung amabu pirami hairiba arangba nung asi sikraba miyoi singbo hingkaran mangamba nung amani masigi matungda Ivana sakti yaurba nung adu pairaga sing adugi manungda sangpa matamdadi Ivan gi baba adu sing adugi manungda lairami Ivana yamna ngakna mahaki mapa aduda nahakti yamna thuna mafam asida matau kramne yaurami haina hangami madudagi mahaki mapana machanupa Ivanda asumna pakum piraami nahakna hojik leiba YCT aduda Darban hariba misak aduna aibo hatkibani maduna maram oiraka aina mafam aduda lakpagi mota ai mafam asida siraga thawai oina leirabani wahising asi tarba matungda Ivana du wakhan yamna nungairamde madudigi Ivangi makokta wakhan ama laami madudi mahaki makuta hojik pairiba arangba posak asina sikraba miyoi hinganba ngamme haiba asi duga Ivana nung adubu mahaki mapada pirami adubu bangi baba aduna nung adu lawbagi mahutta nung adu kosi haina khangnaba mahaki manakta leiba misak adu doina pithoami ngahak leiraba matungdadi makhoi myam adu nung adigi manungdagi thoraami aduga makhoi city haibadi White City aduda laami makhoi na sum lakpa matamda yamna chauraba turen ama thengnarami madudagi Ivana ngasai huran kiba jadugar nupi tudagi chanaba sakti yawo posak adu khara chasalaba matungda mahak yamna kankhala duga mafam asida leiba yamna chauba u amabu mahakna thudiaba matungda u aduna turen adugi mathakta chatnaba lambi masemami makoina u aduda tongaba matungda turen adu lanthoami turen adu lanthokpa loiraba matungda jadugar nupi aduna kosida sumna hangami hangna phatraba but nupi ani haibadi Gelina amadi Barbana makoi ani edu matokramna hatkani haibagi niyom sing adu nahak khangabra adubu hairiba tanja asidadi kosi edu karimta nising mangamamde mahak adu mangduna leirami tanja asida jadugar nupi aduna pairiba sai aduna kosigi makokta thomba matamda kosi edu mahaki hanagi thainigi wari sing adu loina nising ami madudagi kosina sumna haira ami mahakna but adubu nanduna hatkiba chauraba nung adubu masen tana khaidapa tarabadi amthiraba but adu soidana maki sigani haiduna haira ami aduga nung adu kakthatke haiba tarabadi Ivana pairiba thang asi natana atopa thang amatana kakpa yade haira ami tang asida Ivana perisada asumna haira ami thang aduda yauriba sakti sing adu aina hanjana sizinabana maram origa hojikti thang aduda sakti amata yaudre wai asi taba matamda perisana sauraduna mahak mafam asidagi chatkirami dudagidi Ivana jangal asida hauba u kyabu mahaki thang aduna yanduna sanarami adubu mahakna u aduda phanayamna yalabasu u adudi karisu toromde madudagidi mahakna pairiba thang adu leibakte yungchalami dubu mahakna hojik leibak manungda yungchenkiba thang adu ikhang khangdana leibak aduda changkirami adudagidi leibak aduda yawba power sing adu thang aduda loina laami masi uba matamda Ivana du suyamna ngami aduga mahakna jadugar nupi adudagi lahauba sakti yauraba posak adu mahakna chasalaba matungda mafam asida leiba yamna chauraba nung amabu haigatuna sakti yauraba thang adubu nung adugi makhada chauraba nung aduna nasalaga mahakna losanduna thamami madudagidi Ivangi party adu mafam asida wabadigi loina tumduna leirami hairiba tanja asida Penis na makhoi myam adubu sangduna leirami tanja asida Barbana hairiba nupi adu mafam asida laktuna Penis ta tenjay ama kapa ami kaplak diba tenjay aduna penis adubu palami aduga makhoi sing adu mafam asida fight toromi makhoi gi fight toropa matam asida Ivana ngasai thang adubu losan khiba saurba nung adubu mahakna thangkatuna thang adu lokthokke haiduna yamna kana honarami adubu Ivandi nung adu thangatpa ngamamde karigino haibigi maramdi mahak keksangda hojik sakti amata yaudabagini madudagi Ivana hanubi adudagi lorokhiba sakti yaurba maru adubu sage haiduna yenguba matamdadi amata yauromde asumna Ivana tawba adu jadugar nupi aduna uba matamda Ivangi manakta jadugar nupi aduna laaga mangonda yamna thina ngangduna saurami Ivana sumna tawriba sing asisu Felisa hariba nupi adusu loina urami asigi matungda Ivangi team adu mafam asi thadoktuna chatkirami makhoina mafam asi asumna thadoktuna chatkhiba matamda Barbana hariba nupi aduna makhoida karimta toromde karigi mahakna karimta tawdribano haibigi maramdi mahakna sakti yaurba thang adu phangbagi orami masigi matungda Barbana na uchek onduna thang adu mahakna purga chatkirami mahakna Gelina da thang adu pibasu pamamde karigino haibigi maramdi mahak adu omor oiba pambagini somda nakan amoromdana Belisana event adubu khupakna tharami madugi matungda makhoi adu mafam asigi chatkirami Ivanchu makhoi sing adugi matung inaduna chatkirami makhoina sum lakpa matamda mafam adugi sing adu ninkhairakpadagi Ivan amadi monster makok ngata oiba makhoi ani adu nakan amaromda leikhirami atopa nakan amada leikhiba makhoi sing adu Ivan amadi monster makhoi ani adubu thadoktuna chatkirami karigino
ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯚꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯚꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯚꯥꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯞꯄꯝꯕ ꯀꯣꯕꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯕꯔꯕꯅꯥꯅ ꯃꯀꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯕꯔꯕꯅꯥꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯕꯔꯕꯅꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯔꯕꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯕꯔꯕꯅꯥꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯦꯇꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯔꯕꯅꯥꯗꯤ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯔꯕꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯕꯔꯕꯅꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯔꯕꯅꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯕꯔꯕꯅꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯕꯔꯕꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯚꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯚꯥꯟꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯚꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯏꯠ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯏꯠ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯏꯠ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯚꯥꯟꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯚꯥꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯀꯣꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯂꯤꯀ꯭ꯋꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯅ ꯌꯨꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯦꯅꯤꯁꯀꯤ ꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯦꯅꯤꯁ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯦꯅꯤꯁ, ꯚꯦꯅꯤꯁꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯚꯥꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯏꯚꯥꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯣꯡꯉꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯦꯇꯥꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯚꯥꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯚꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯊꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯚꯥꯟꯅ ꯀꯣꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯣꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯁꯤꯁꯨ ꯑꯇꯠꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯟꯀꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯚꯥꯟꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯒꯦꯂꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯏꯅꯉꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯁꯤꯅ ꯏꯚꯥꯟꯗ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯏꯚꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯚꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯁꯤ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯅꯤ, ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯣꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯣꯛ ꯈꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯚꯥꯟ, ꯚꯦꯂꯤꯁꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯦꯂꯤꯁ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯚꯥꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯚꯥꯟꯒꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯏꯚꯥꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯚꯥꯟꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯚꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯐꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯐꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯚꯥꯟꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ
tamthiraba sauraba monster creature adu atopa sangsara mada puduna laami mahakna porakliba mafam asi makhoi gi chawkhatlaba modern day gi matam amadani Ivana tamthiraba u onkraba monster creature adu da asumna hairami na khawjik aina poraiba mafam asidadi leibak haibadu machet amta uba phangaroi maram aduna na mafam asida siragadabani sauraba u onkraba monster creature aduna su mafam asigi koila adu loina thugairaba matungda mahakna leibak leibra haiduna yengami aduga mahakna la adu thugaiba loiraba matungda mahak makhada takirami mahakna makhada tarakpa matamdasu atopa leibak nataba astar chanba lambi amasu leirami maram masina tamthiraba monster creature adu leibak amata thengdabana maram oiraga mahak mafam asida machet tana mahaki masa adu kairaga mafam asida sikhirami somda tamthiraba u adu onkraba monster creature du sikiba aduna maram oraga atopa sangsara duda ngasai lebak manungda sathiraba monster creature aduna phajan kiba sing adu su loina lanthokuna hinkalami ja asida Ivan su mahaki thangi power adu sizinaraga makhoi party sting adu manakta amuk halaami aduga mafam asida leiriba jadugar aduna mahaki sakti sizinaduna Gelina na phatraba olan khraba lanmi sing adu su loina aphaba olalami asida Gelina adu mafam asidi chen kinaba honarami dubu Ivan gi party aduna Lina adubu su pharami asigi matungda Ivan na Felisa adubu mangna propose toromi airiba sin asi change toduna mathangi sinda Ivan amadi makhoi party sing adu jungle da laami akoina jungle adu da dum lakpa matamda chaurba jerum ama bu thengnarami jerum adu thugaiduna yenguba matamdadi yum masa khara tholaami hairiba yum masa sing adu yum achouba makhoi mama mapa oiriba sing adu matung inaduna loina senkirami asumna hairiba sinasi ulaba matungda phajaraba The Last Warrior Root and Evils hairiba film asi mata saida losenkirami karigumba ngasigi egi explanation asida soikiba lankhiba yarobasu mayamna ngakpiu ngasigi di mata saida kainarasi